Malawi Today. Kwa kampeni hii ilionesa zintu. Kampeni hii ilipofika nditu 16 September ikuchedwa kufika. Avirombiko mumba. Majokes amena ajawa pa press briefing. Iwe ni muntu wajibwibwi ngatine. Ukafune so majokes payani ko pasokano. Iwe sutakuyankhula. Wajibwibwi yeni joro kantu kuyambe kulankhula bla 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 bla. Kuma guys malaning meta achaka chino. Ndiye kumapeza ruja kwelaro basi rumarare. Vitu indine pajaro ajakwelaro ali pano pane nyamata handsome. Alichali chimondopa ala umaswa swaga. Msonkhano ni sonkhano zari kusintha swaga. Then akarera zinariya kunali cyclone Freddy, kunali ije ni COVID-19 nkhondo ku Ukraine, omara nakakuona ndi chisukumba chichi. Lero ndiwe kumenya swaga ari nyamata kufika po mutu aisa concentrate ije ni Richard Chimondopanda mulumoti aambe kulankhula zona kuti Malawi tikazatenga boma tizakupangirani izi lero amba kulankhula kuti aye chabwera ndi handsome mukavotera handsome ine ndi vitu zikanakhala chovala likanangoti ndi suit avirombiko ake ati muntu ujaru akubwera ankaja mulalo anthu analasana mutulukire makona ache wonse pano anthu azindikira kuti virombiko mumba ndi chidebe virombiko mumba Malawi nsanje tuchilimba amba kuzindikira kuti ine ndi chidebe timachemerera njoka luzi ndi chani zimenezi muntu akuzikola kwa kuzipanga contradict yekha manati yayi by Malawi lero nduyo amba kumanira kuti azikaamba kugula zinthu kunja kuba ndi chakuba chimene chichi ndi chuma bwera pa sonkhano mana ali shaini basi ati ma jokes wana maika kuti ma jokes koma munthu yosaziwa kulankhula munthu chibwibwi chili nkamwa tho ngati ine ngumafuna so ma jokes pa sonkhano mukusowa jwa zara Malawi mukusowa jwa za Malawi manifesto yatu ilipo yachane manifesto imagula ufa manifesto iwenara anthu oti akaisiye pa ground kuti igwire ntchito nde iniyo manifesto ya 2020 mwana malemba manifesto abwino manifesto okuti sagwiraso ntchito guys tatiye ndizikhala serious ayakwera ayimani pansanja mwauza Malawi iniyo nthawi yokuti muzingolapa pamaso pa Malawi noti umabweraso ni mfundo zoti Malawi angamve mfundo zochokera ku MCP ni mfundo ili yomwe inanena ku MCP yomwe inagwira ntchito nde anthu azidya mfundo zo m'mizimu ndizi mukumpulisa nazo lijeni na chimimba lijeni Richard Chimondopanda kumabwera amene pajapo kumakanena zachani kuti zawo handsome hamu kakaona handsome papato pepa amene ndiye chakwera wabalalika ru ni manganya amenoja kuti Richard Chimondopanda wabalalika ni manganya mwamona umuyankha manganya akuziwa ali manganya akuzembera Richard Chimondopanda uyerekeze umuyankhe umone akuyaluse manganya iwe umuyankhe uone ngati sukuziwa zoti manganya ungalula kuseliko chikalero ukuziwa koma kuziwa kuti manganya yakuzembera iweyo ngaraona ali pali chimunthu chokuba akunena iwe Richard Chimondopanda ngaraona ali pa mboma muli anthu ona ati zidebe zosongoneza akunena iweyo Richard Chimondopanda ndiponso iweyo waziwa unena kuti manganya akujama yandani kuti akujama ya iwe akuzembera iwe akufuna kuti umuyankhe ndiye uyerekeze umuyankhe usamatume anthu oledzera ajawo anthu oti anafa kala achina Ken Sonda achina Jessica Bwira amene anyani malemutu mitembo yenda ndi achina Sonda ndiye chifukwa mukuisogoza kuti zinthu zinafa kale ubwere boyera iwe Richard Chimondopanda umuyankhe manganya
Uona kusukuluze. Enu. Osamanamiza Malawi. Michael Usi akulilira jana yoda akulira ifone sana musake running mate. Ifetu kuzoa uri Michael Usi anayamba chipani chake. Akanakala kuti akufuna running mate umumune nawo. Saka nayamba chipani chake nalo MCP. Ziwezo nendi bodza. Musamanamiza Malawi. Iyo jamafuna akufuna vice uje president. Mfana ambisa chipani chake. Akanakala kuti akufuna running mate ku MCP. Saka naambisa chipani chichi. Kodi kusankha ma running mate. Ndipo yambisa chipani. Chinayamba ndija. Chinayamba ndi chipani. Ndiye muziti namiza. Ndiye mafuna ona kuti yeye akafuna running mate pomwe munthu ali ndi chipani chake. Iye akafuna running mate pomwe munthu ali ndi chipani chake. Akana ufuna running mate yosaka naambisa chipani chichi. Bwezi akupanga akujia za running mate. Ngati virumbiko Mumbai. Vomelezani uri mwatenga munthu wachibwibwi. Saona wako yeliko. Amene amaoneka ngati kuti ndichani kodi ni njoka koma ili njoka luzi. Ndiye ndi imeneji. Ndiye olomuda ichekenira, olomuda chichekenira chinthu chomwe mtundu wanji. Chinthu cho ndi chitsiru. Kodi lunthawi natu paja Malawi tu paja kuno kuti malemekeza zisiru. Munthu kukhala ophunzira koma wamisala timanari ndi wanzeru. Osangana misala yomwe ndi munthuyo. Zirumiko mimba anu wamisala. Munthu wabwinobwino angamapange zimenezi. Iniyo munthu wabwinobwino. Angamabwerere ubwesa fundo iyi, fundo yomwe yesa iphasuleka. Amene yeni munthu wamisala. Wamisala ophunzira. Ndiye timanari ndi wanzeru. Amalawi musanamizidwe ndi madobadoba awa. Awa palibe china chilichonse chomwe akuchiziwa chomwe angathe kuyendesa dziko lino. Palibe china chilichonse chomwe angapange awawa chonena kuti Amalawi atha kupeza mtendere. Awa ndi anthu ononga. Akakhala chakwera awa ndithu chuma achiona okulakula. Ndi awa masiku ano akungolimbana nena kuti ndikuchena ati swaga. Acheneji ati chinyamata. Zilithandiza zimenezi. Leba asiru kapeza abasai musipi wose asintha panopa atakuyamikira machenedwe andani kodi Lazarus Chakwera. Ayiwala kunena kuti ola akazawa nkavala nsokosi Monica Chakwera nsokosi paka nofulekeza mbondo. Ndiye lero Shine zilithandiza izizi. Teni nthawi ino pa 16 September 30 days ya sarai tivotere anthu olani kodi okhwima nzeru. Ori abwerese forex nziko muno. Federeza anthu azigula mtengo wabwino. Mafuta azipezeka. Osanena kuti anthu okairanisa zovala kuchokera ku Dubai kuti azivala zioneka m'misonkhano. Sizitithandiza. Kuvotera MCP nkuvotera mavuto. Ndikuvotera mavuto. Palibe chinthu chomwe chingatalo chingasinthe. Ndezo mwazi ngokuuzani zimene zijazori ya manifesto yathu ndiye yabwino. Ya manifesto yathu ya anthu ozindikira. Kukhala ngati kuti munthu kungolankhula manifesto basi ndi chitukuko. Manifesto lera khala yabwino. Koma ngati ilibe ntchito zache pa ground ndiyo panda ntchito ka. High five ichaso inali yabwino inapanga chani yapitulira chani Amalawi. Ndiye wagona pa filling station iyo. Amalawi ndiye awaja chitedzeo. High five yo ira ipo. Zimezo muzuza anthu nokuti mirumu awo simmarani kodi simmagwira. Muzuza anthu onena kuti salingalira. Omwe omangona takalandira t-shirt yokumaona ngati kuti basi apeza chakudya pa khomo. Ndi amene muziyanamiza ino. Malawi pano pasuwene kuti muzintani kodi muzimpusisa.